Oldtimerdag zu Mäertert am Park huet sech séier als ee vun de grousse Rendez-vouse vun de Frënn vun alen Autoen etabléiert. Dëst huet sech och 2025 bestätegt. Et si jo vill Käferen hei um Oldtimerdag, mee deen hei ass speziell. Do steet Police drop an de Camille erkläert eis elo, wou deen Auto hierkënnt a firwat dass dat esou ass. Jo, et ass e spezielle Käfer. Et ass en 71 er Modell an original ass e gelaf an der Stad am Commissariat central am Jugendschutz, dat heescht als als zivillen Auto. Do war dann och déi Magnéitplackett hei op der Säit mat Police an déi Magnéitbelut fir op den op den Daach ze setzen. Den Auto ass gehéiert gehéiert mir an ech fueren a fir de fir de Police Musée. An dat ass en Deel vum Patrimoine historique vun der Police. Dat heescht, déi Placken, déi sinn drop gemeet ginn oder erofgeholl ginn, deemno wéi onopfälleg dass ee sollt ënnerwee sinn. Ass dat esou? Richtig, dat ass, dat ass richtig esou, jo. Wat och speziell ass, dass en huet och seng original Placken, d'al Placken, déi nach, déi nach drop sinn. Geschicht, Den Auto huet och an deem Sënn eng speziell Geschicht, dass e schonn eng Kéier zimmlech wäit ënnerwee war. Se waren dingschteg eng Kéier bis op Paräis gefuer. Do gëtt eng kleng Anekdot, wéi se zu Paräis dann d'Strooss gesicht hu fir bei Kollegen do op hir Commission rogatoire. Do, mir schwätze vun enger Zäit, do ass nach keen Navi ginn, näischt. Do hunn se dann d'Strooss gesicht an hu se dobäi e franséische Polizist iwwersinn an hu se dee liicht, liicht e klengen Accrochage gehat mat der Police. Mee ënner Poliziste reegelt sech esou eppes dann awer vläicht méi einfach. Ech mengen, déi Zäit war dat e bësse méi einfach, do ass dat esou alles gré à gré ass dat gaangen. Ja, ja, ja. Camille, du hues elo grad gesot, den Auto steet dann, wann en net op engem Treffen ass, steet en am Policemusée. De Policemusée hei zu Lëtzebuerg ass net ganz vill bekannt. Wat kanns de eis dozou zielen a wéi kënnen d'Leit deen besiche goen. Jo, stemmt, den Police Musée ass nach net esou bekannt, mee mir schaffen awer drun. Déi nächst Etapp hu mer elo hu mer elo ugefaang fir nach méi siichtbar ze ginn. Aktuell si mer zu Capellen am Centre Culturel, wou mer eis Ausstellung hunn. Leider duerch Plazmangel kënne mer net alles weisen do. Duerch de Fuerpark, wat vill Leit interesséiert, ass en leider net ze gesinn. Awer wann ee wëllt bei eis kommen, aktuell schafft mer nëmmen op Rendez-vous. www.policemusée.lu, do fënnt een déi neisten Noriichten. Kann een och ee Rendez-vous do maachen, fir mat enger Grupp Visitte maachen ze kommen. Ab September fänke mer awer un, dass mer drëtte Samsdeg am Mount en Dag maachen, wou de Musée d'office op ass an da kann een tëschent 10 Auer moies a 6 Auer owes kann een dann de Musée kucke kommen. Voilà, ech soen der villmools Merci fir déi Infoen, och dass de mat esou schéinen Autoen dann ënnerwee bass. Ech huelen un, dass do jo och eege Mëttelen dran investéiert ginn. Jo, dat hei, dat hei elo, deen heien ass elo nëmmen en Deel vun iwwer 24 Gefierer, déi mer am Musée hunn. Een Deel ass net fuerbar an deen aneren Deel ass awer fuerbar an op deem engen oder aneren Treffen oder Journée de la Police oder wéi elo dëst Joer Parade militaire an der Avenue fir Nationalfeierdag. Si mer, si mer ze gesinn. Net nëmme mat Autoen, awer och mat Motorrieder. Voilà, dat ass schonn eng ganz schéi Saach. An firwat net, dass mer eis dann am Musée erëmgesinn an do dann eng Kéier e Video dréinen, fir ze weisen, wat do lass ass. Un eis soll et net leien. Um grouse Fest, organiséiert vum Käfer Club Lëtzebuerg an dem Syndicat d'Initiative fir de Tourisme vu Mäertert hunn sech net manner wéi 443 Gefierer am Park erëmfonnt. Natierlech waren d'Kiewerleken, oder d'Käfer wéi si déi aner Säit vun der Musel soen, gutt vertrueden. Bal all Modelljoer war zu Mäertert present. Och d'Bullien hunn net gefeelt, ob T1, T2 oder T3, also vun 1950 fir de Bus mat der gedeelte Fënster bis den T3 wou d'Produktioun 1992 gestoppt gouf. Wousst Dir et? Et gëtt och elektresch Käferen, zwee Exemplaren waren zu Mäertert present. BMW Cabrio sinn a ganz grousser Zuel opgetrueden. Comme je vous dis, le propriétaire d'avant, il faisait l'entretien chez lui, alors je me suis dit pourquoi changer. Den De Tomaso Pantera ass tëschent 1971 an 1996 gebaut ginn. De Supercar aus Italien huet e Moteur aus Amerika, en 8 Zylinder mat 310 Päerd. De Guido, wéi den Numm et seet, huet zumindest italienesch Originnen, och wann de richtege Lëtzebuerger Italiener ass, deen deen hei gebuer ass. A säin Auto, dee kënnt awer och aus Italien. Wat kanns de eis kuerz iwwer deen Auto hei soen? Deen Auto ass awer vun engem Lëtzebuerger aus Italien importéiert ginn an deen hunn ech hei kaf, hei zu Lëtzebuerg, esou wéi en hei steet. An den Auto ass vun 1953, dat ass e 500er C Belvedere, dat ass am Fong de Virgänger vum de berüchtegte 500er Fiaten, déi hei ganz, ganz populär sinn hei am Land. Jo, wat fir e Moteur ass dann do dran? Hei ass e 498 er Kubik dran, also am Fong e 500 er mat 17 PS. Voilà, 17 PS, dat geet awer duer fir mat esou alen Autoen Spaass ze hunn. Jo sécher, mat deenen Autoe kann ee wonnerbar hei am Land ronderëm fueren. Natierlech wann elo en décke Bierg kënnt, da muss een eben e bësse Rücksicht huelen an e bësse méi lues mat deenen ëmgoen. An och déi aner Leit, déi hannerun engem sinn, déi leider mussen dann och méi lues fuere fir een dann laanscht, also wa se méi séier fueren, dat ass, da musse se laanscht fueren. Voilà. Dat geet eis mat de Käferen net ëmmer vill besser. Also dat ass elo, an dat däerf awer och hautzudaags kee Problem sinn, mengen ech, ne? Deen, et ass elo en Auto, wéi gesot, vun 53, do muss jo awer da permanent, huelen ech un, mol erëm drun geflickt ginn, e bëssen dru geschafft ginn. Wéi ass et dann elo nach fir Stécker ze kréie fir esou Saachen? Stécker ass am Fong guer kee Problem. An Italien an an der Schwäiz ginn et ganz gutt Händler, déi hunn déi Stécker nach nach ëmmer op Reserve. Op jiddefalls, also fuere kanns de dermat selwer an da wënschen ech der do ganz vill Spaass. Voilà, ech stinn hei beim Rocky. De Rocky huet och e ganz speziellen Auto hei. Gesäit net unbedingt aus wéi en Oldtimer, mee deen ass awer schonn eng Zäit. En ass vun 92, jo. En Auto vun 92. Wéi gesot, et ass e Westfield. Dat sinn esou kleng Sportsmaschinnen, déi an England gebaut gi sinn. Wat kanns de eis e bëssen iwwer den Auto hei soen? Jo, wat kann ech driwwer zielen? Also, wéi gesot, en huet zwar vun der Leeschtung hier net esou, déi aner, déi mengen, wat méi Leeschtung dran ass, wat besser, mee dat ass net wouer. De Spaassfaktor ass immens grouss, ne? An, wéi gesot, muss en och kënne selwer un deenen Dénger schaffen. Da rentéiert dat sech och. A wéi gesot, dass, dass einfach, mécht einfach Spaass. Jo, jo. Wat fir e Moteur ass hei dann elo dran? Wéi vill Kubik? Dat ass en 1800er Ford C-Tec, e 16 Ventiller. Jo. A mat, wéi gesot, mat 134 Päerd, mat zwee duebel Feberen drop. Jo. An déi sinn agestallt fir de Rennsport. Jo. Dee leeft eréischt ab 3.000 Toure leeft e richteg propper. Well ënnen drënner, wann dann duerch d'Uertschafte fiert, dann, ja, dann ruckelt dat. Da ruckelt dat. A wéi gesot, op de Ring oder esou sinn ech selwer net gefuer. Ech hunn et just fir Spaassfaktor, fir gemittlech iwwer d'Strooss. An ja, méi, méi ass et net. A wéi gesot, dat ass an där Hinsicht och eng Wäertanlag. Ech sinn awer. Hunn elo gesot 134 Päerd. An dat geet awer fort wéi eng Rakéit, soen se ëmmer. Wat ass dann d'Geheimnis vun deem Auto? Och d'Iwwersetzung. D'Iwwersetzung an d'Gewiicht, ne? An d'Gewiicht, jo. Ja, ja. An et läit natierlech och um Chauffer, ne, ob et gutt geet oder net. Et muss natierlech, brauch een och de Chauffeur. Wéi gesot, ech hat kuerz gezielt, ech hunn d'Chance gehat als Journalist och dat do awer da wierklech um Nürburgring ze testen. Also wéi gesot, dat mécht vill méi Spaass wéi vill grouss Maschinnen, dat ass guer keen, guer keen Zweifel. Ja, ja. Ja. Bouf, deen ass awer schonn driwwer gefuer. Ja, voilà, ne? Ok. Da wënschen ech der nach ganz vill Spaass dermat, dass déi Saachen do ëmmer an der Rei gehale ginn, dass se net iergendwou bemol verraschten. Déi raschte souwisou net, ne? Voilà, ok, voilà, grousse Merci. Ja, ja. Cadillac, Cadillac 1943, je crois. Hannert dësem ganz spezielle Policeauto maachen sech déi éischt Participanten op den Heemwee, perfekt an d'Bild gesat vun eisem jonkem Kameramann. Ja, ja, ja. President vum Käferclub huet seng ganz perséinlech Aart fir dem Chauffeur vum Glas Isar T 700 Äddi ze soen.